Siap, siap, siaga, siap, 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 siap. Siap, siap, Buan 1, meluncur. Laksus dan Madar, apa sedang meluncur? Ada di posisi di mana? Mobil putih, Poi, depan kita nih. Bukan silver, Bang. Silver. Mobil Leo. Silver. Silver. Plat belakangnya Poi. 1542 POI. Ini ada di depan kita, Bang Odon. Propos sama Den Maden suruh bikin sayap, jangan satu jalur. Bikin sayap kanan kiri. Monitor Bang Odon di KJD sebelah kiri nih. Ane lagi pantau. Ya, ini ane ke depan dikit nih. Oke, ini KJD mobil kedua nih. Chevrolet maju. Di mana, Ti? Posisinya, Dik, posisi. Ada Avanza hitam tubruk aja. Yang tadi, plat nomor yang tadi. KJD juga ngikutin Don yang tadi siang. Karena Avanza hitam yang tadi lu sebutin itu dia rolling malam ini. Yang KJD yang kita Uber, yang itu yang udah 3 hari yang dari Manggarai infonya. Udah tutup aja, kalau misalnya ketemu langsung tutup. Ada di belakang dia. Udah ada yang maju ke depan duluan dia mobil. Pokoknya standby aja di belakang, hati-hati itu mobil-mobil yang ngebut. Dari tadi banyak ada yang mau masuk juga ke depan, aneh lagi. Hati-hati expander abu-abu ini dari siang. Ini expander abu-abu dari siang itu. Ikutin serang nih, ada di belakang nih. Waspada, pantau aja dulu, jangan dulu ambil tindakan. Nanti bila mana sudah situasi urgen. Siap, siap, siaga, siap, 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 siap. Siap, siap, Buan 1, meluncur. Laksus dan Madar, apa sedang meluncur? Ada di posisi di mana? Mobil putih, Poi, depan kita nih. Bukan silver, Bang. Silver. Mobil Leo. Silver. Silver. Plat belakangnya Poi. 1542 POI. Ini ada di depan kita, Bang Odon. Propos sama Den Maden suruh bikin sayap, jangan satu jalur. Bikin sayap kanan kiri. Monitor Bang Odon di KJD sebelah kiri nih. Ane lagi pantau. Ya, ini ane ke depan dikit nih. Oke, ini KJD mobil kedua nih. Chevrolet maju. Di mana, Ti? Posisinya, Dik, posisi. Ada Avanza hitam tubruk aja. Yang tadi, plat nomor yang tadi. KJD juga ngikutin Don yang tadi siang. Karena Avanza hitam yang tadi lu sebutin itu dia rolling malam ini. Yang KJD yang kita Uber, yang itu yang udah 3 hari yang dari Manggarai infonya. Udah tutup aja, kalau misalnya ketemu langsung tutup. Ada di belakang dia. Udah ada yang maju ke depan duluan dia mobil. Pokoknya standby aja di belakang, hati-hati itu mobil-mobil yang ngebut. Dari tadi banyak ada yang mau masuk juga ke depan, aneh lagi. Hati-hati expander abu-abu ini dari siang. Ini expander abu-abu dari siang itu. Ikutin serang nih, ada di belakang nih. Waspada, pantau aja dulu, jangan dulu ambil tindakan. Nanti bila mana sudah situasi urgen baru ambil tindakan. Menunggu komando. Siap, yang penting pada waspada. Mobil sedan samping MS. Siapa tuh, Dun? Oke, aman. Pelan-pelan, Dap. Oh, jangan mepet. Bang Odon, ini totalnya dia ada 5 mobil lebih. 3 mobil mungkin lebih ya. Yang udah kebaca POI. POI. PKI. Nah, yang 2 itu yang udah kita gambar di mana, di tadi di perumahan. Yang 1739 itu ngikut Bang. Avanza hitam itu ngikut kita dia.
KJD juga ngikut yang tadi siang yang di foto sama Bang Arai. Expander abu-abu itu pantau terus. Siap, lagi dilacak nih, bentar ya. Perintah dari Pangda. Usahakan nanti bila mana Itu belakang mobil Habib Hanif, itu pokoknya propos ya, anak-anaknya Bang Eko semua. Ini yang di belakang ente Pak Ekor. tepat aja terus, halangin jalur dia, jangan sampai dia tahu. Tepat terus, nanti ya kalau bisa pelanin aja mobil, nanti semuanya pelanin ya. Bon, ditepat terus aja mobil yang di belakang, yang gituin terus. Gimana caranya tahan perlahan supaya mereka ini jaraknya jauh. Depan ada trek, langsung tahan aja tuh, biar mereka agak pelan dikit kiri kanan. Mobil belakang Dermaga dan Lexus, gimana caranya menahan laju mobil yang ngutip kita. Bon, minta nomornya Ang, Bon. Itu Fortuner hitam KJL B28 KJL. Kita maju ke depan belakang MSG. Minta instruksi Pangda dong. Ini B28 KJL. Kita maju ke depan belakang MSG. Minta instruksi Pangda dong. Ini gimana nih? Ada mobil masuk hitam 2. Ngepetin Habib Hanif, dia keluar area dia. Ya, mohon Pangda instruksi. Kalau emang sikat, tadi sikat, bilang Pangda ya. Monitor. Gunting kalau ada yang mau masuk ke area depan. Itu yang Fortuner KZL itu udah keluar. Dia berdua tadi mobil hitam. Dua-duanya mobil hitam, dia keluar area tadi ngambil kiri. Keluar tol. Ditutup, kalau bisa ditutup, jangan sampai biasa masuk dia, ditutup. Ditepat aja, biar dia agak menjauh, ditutup, jangan dikasih masuk. Pokoknya yang paling belakang, intinya itu untuk menghalangi laju daripada kendaraan-kendaraan yang menguntit. Begitu. Hindari, jangan sampai mereka mendekat. Dan itu samping, jaga pantau terus samping kanan mobil Habib. Tutup Don, samping mobil Habib jangan sampai masuk dulu. Di belakang mobil ente Don kayaknya ada ini rombongan liar juga tuh Don. Rombongan liar bukan Don, coba Don. Don, di belakang mobil ente rombongan liar tuh kayaknya tuh, bukan rombongan kita. Don, ke samping mobil Habib lagi Don, di sampingnya Don. Oke, cakep. Ente ke belakang MS aja Ki, jangan diikutin, jangan di belakang aneh. Iya, KJD. Aneh udah diketarin kayaknya. Ya makanya dia ngikutin Aneh nih. Kalau yang itu, yang target kita 2 itu dari perumahan, dia udah kenalin Aneh. Chevrolet Aneh, Chevrolet kita udah dibaca. Dia makanya di belakang Aneh mulu. Nah yang tadi 2 itu mobil itu mungkin gangguan dia tuh, pengalihan. Gitu aja Bang Odon. Monitor admin nih Bang Odon. Madun, tolong masukin si Bang Bejo sama si Egi ya. Biar komunikasinya Aneh jadi satu pintu nih, biar gampang. Oke Bon, kalau begitu kan sudah jelas tuh. Nah, ente gimana caranya halangin laju dia supaya jauh dari kita, biarin ente halangin laju dia supaya jauh dari kita, biarin ente agak perlambat. Pokoknya dia mau masuk halangin, perlambat saja. Di belakang mobil Madun rombongan ya, ini orang kali ya mau nyalip gitu. Di belakang mobil Madun. Plat H dia, plat H. Bang Odon tolong masukin 2 nomor ini Bang Odon, biar satu pintu. Biar ini nggak kegok. Pokoknya bagaimana caranya kendaraan untuk pengawal belakang itu menghambat laju kendaraan yang menguntit. Nanti alamatnya bila manakah kita terpisah, nanti kita langsung kirim. Yang penting kalian nanti jangan sampai mereka yang menguntit itu dekat dengan rombongan depan, rombongan utama. Halangi terus, pepet, jangan sampai dia bisa ngikutin kita. Dapi monitor, Dapi jangan ikut barisan di rombongan, Dap. Bikin sistem mecah aja, Dap. Kalau misalnya ada yang masuk rombongan, tolong dipepet. Ente nggak usah ikut masuk rombongan. Ente aja yang masukin Don, karena udah jadi admin.
Ini aneh paling belakang bang. Bang Beni, ini aneh paling belakang. Mobil aneh paling belakang. Rombongan ya rada lumayan jauh tapi masih kepantau. Depan aneh mobilnya mobil Bang Aang. Kita sudah dikondisikan. Oke, makasih Bang Odon. Monitor Bang Egi berkabar lewat grup aja ya. Voice aja, voice, gak apa-apa. Siap, Komandan. Ini nampak abu-abu pun singkirin tuh di belakang aneh. Suara ente nggak jelas, Madun. D 1417 AFP depan aneh nih. Dun, nada suaranya agak dikencengin Dun. Jadi biar pada kedengaran semuanya. Suara itu terlalu kecil. Siap nih di samping di depan aneh dia. Tenang. Pepet itu putih, ini nampak putih pepet. Mobilnya Kak Aida ada di belakang ya. Aneh di belakangnya mobil Kak Aida nih. Dia paling belakang banget Kak Aida. Paham lah aneh maksudnya nih. Buat pengalihan juga Kak Aida. Kak Aida. Paham lah aneh maksudnya nih. Buat pengalihan juga Kak Aida. Iya bang, tapi di dalamnya sepi bang. Ini saya B1234 kan RC. Monitor Bang Odon tolong disampaikan ke Pangda. Mohon maaf itu mobilnya rombongannya Bang Eko tolnya kurang memadai gitu. Bang Odon tolong dikondisiin Bang Odon ya. Ente bantu aja, ente kan di belakang. Udah tinggalin aja. Yang penting kita nih objek yang kita backup sekarang yang bisa lewat dengan selamat aman. Tinggalin aja. Masalahnya kalau kita langsung nunggu dulu ngisi rombongan Bang Eko, bagaimana objek yang kita kawal ini bahaya. Oleh karena itu tinggalin aja dulu. Tolong diinfoin dong, tolong diinfoin ke rombongan mobilnya Bang Eko gitu aja Bang Odon ya. Ini ya biar jadi fokus juga gitu sih, bener. Suruh telepon Pangda aja gitu Bang Ekonya. Egi, Ambon, gimana situasi di belakang? Mobil yang nguntit apa sudah jauh daripada rombongan? Untuk mobil-mobil itu udah tersingkirkan, alhamdulillah. Steril, alhamdulillah. Posisi mobil yang belakang masih jauh nih, belum terpantau. Tapi masih ada nih mobil yang aneh-aneh nih. 1739 PWK Avanza hitam yang di perumahan dan nempelin aja terus. PWK masih ngekor ke kita. Ini dia tadi habis nyalip nih. Sebelah kiri. Waspada saja sekiranya ada kendaraan yang memang dicurigai. Andai kata memang perlu dijauhkan, ya jauhkan. Hindarkan Bon, jauhkan. PWK di belakang.